ja igaveste heade uudiste kanal, vaimse reaalsuse rõõmustavad uudised. Kui materiaalses maailmas on vaja kvalifikatsiooni, lõpetada teatud klasse, selle järgi hindame, kes on tegija, kes ei ole, mõnikord nahavärvi järgi, rahakoti järgi, poliitilise positsiooni järgi, rahalise, siis sellise top siis mäe järgi. No sõnaga, noh, päris keeruline, kui tahad nagu igal pool hakkama seda igal pool pead tõestama nagu, nagu vaimsed, siis head uudiste tuum on selles, et mitte midagi ole vaja, mingi kvalifikatsiooni, just selles mõttes, et ainuke kvalifikatsioon on sinu siirus, alandlikkus, soov valmistada kõige kõrgemale teistele head meelt. Sellepärast on miljon lugu pühakirjades, kuidas siis seal, kes oli ka suur kuningas kroon peas, tegi mingi suure rituaali, aga oli omakosu püüdlik, väliselt paistis andma, noh, tegi mingi selle ohverduse, kõik nagu vää, sisemiselt, noh, null. Samal ajal kui keegi kerjus, andis seal, ma ei tea, klaas vett või tõi anumas vett templisse üks vana naisterahvas seal. Üks lugu on ka, tal ei ole mitte midagi, aga ta oma pühendumuslikkusega tõi templisse iga hommiku lihtsalt Yamuna pühast ühest vett. Ja midagi, noh, keegi teantast midagi, eks ju, aga üks pühak nägi ja tituleeris ta ka pühakuks. Et vastavalt iga üks nii palju kui suudab, aga siirus, et ei vaadata kogust vaimses reaalsuses, vaid seda siirust. Ja kui sa hakkad oma vaimse elu peale kogu aeg nagu võrdlema, et ma olen selline, vaat selline, ma tahaks sinna jõuda, siis tekib võibolla ainult kadedus, et annad, see on vaimselt kõvem mees ja ma tahaks ka olla nagu, noh, vaimselt selline, noh, innustuse mõttes võib see olla, aga üldiselt ei ole vaja väga palju selle peale mõelda. Mõelda, et nagu öeldakse, nali on ka, et jumale vaata, mis sa talle sirutatud käega annata, vaata, mis sa selja taga hoiad. Et see on see armastuse salaseadus.